Noj qab nyob zoo sawv ntxov, hnub no yog vas thib 4 lub 7 hli ntuj 2020, tuaj txog rau ntawm teb chaws Xias Mis, xeev Xais Xoom Npus no. Ntuj mas los nag tas zaj tas zog li lauj, los tau ob hnub peb hnub no li lawm. Coj peb los saib tej toj roob hauv pes ntawm no, huab mas pw hav zaws li no xwb. Huab cua mas txias zias xwb tsoom me phooj ywg sawv daws. Tuaj txog kiag pem no xwb ces tuaj txog hnub thib ob, ces ntuj yeej pheej los nag los nag los nag los li, mus tsis tau qhov twg li. Lub siab xav ces xav tuaj nrhiav niam yau yuav pem no no na, tab sis mas nrhiav tsis tau li ces ntshe ua ib siab rov qab mus hlub niam loj xwb. No yog txoj kev tuaj ntawm Loob Xas tuaj, tuaj Loob Xas tuaj rau ntawm no ces zog zog Xias Mis kiag ntag. Txog ntawm no ces ncaim Mees Hom ces mus sab xis na, mus Thoob Khu thiab mus rau Xais Xoom Npus ces mus txoj ncaj ncaj rau puag pem tshuav 49 kilomev. Yog los Mees Hom no ces yuav mus Mees Hom ces tshuav 13 kilomev lawm xwb na. Tsaus huab thiab los nag xauv npo li qhov no ntag. Los nag tas zog li. Nrhiav tsis pom niam yau, nrhiav tsis pom hluas nkauj li, nrhiav yuav tsis tau hluas nkauj li. Nrhiav tsis tau hluas nkauj li ces ntshe ua ib siab mus ua nrog laus xwb lauj. Cov tsheb no khiav rov qab nqis tuaj mus rau sab Loob Xas lawm no cov tsheb no. No ces mus rau Loob Xas na. Phooj ywg hmov tshua sawv daws, los nag dhau ces hnub no yuav ua ib siab nqis rov qab mus Vias Cas lawm na. Cia kom thaum twg tu nag tso, ntuj puav tso mam li rov qab tuaj dua. Coj peb los saib li no xwb na. Huab mas tsaus nti pw hav no xwb ntag. Huab mas pw hav no xwb. Saib toj roob hauv hav ces saib li no ntag. Peb los saib li no xwb na.